may samanen kakabsat nga naragsak nagasat nga daw panaginanakan na tayo anin. Agina na tayo paligiti nabanbanugan nga pagpagi tayo pagpasan iti inem nga aldaw paday ginalawas nga isu iti bilin ni Apo Diyos nga panagtrabaho tayo nga agpaay kaday iti bukuteng pagpaginam ng bunga iti panagtrabaho tayo nga agpaay iti trabaho ng Apo Diyos iti bukod tayo pagsat na pamayan. Agyaman tayo o isipod ka ni Apo Diyos ket pudno launay kadigiti karkarina katno at datay pagsat agsasalak manen agkakadwa manen tapno ripasuan tayo iti inadal tayo kaday tumalawas kaday ito nga Sabbath school lesson tayo pagsat so nga itin ko di kaya nabara paglaw happy Sabbath at data yung kakapsat iti lesson number 8 ito'y pagleksyonan tayo agdama at inapudno iti Deuteronomy lesson number 8 nagpintas kakapsat iti inadal tayo nga isu iti kayat tayo nga buklen itat na nga agpaay iti taraon tayo nga pa-check na ni Apo Diyos iti nangisagana na ito'y nga inadal tayo. Kaya pa-check mo iti na Apo Diyos iso iti mangidalan sa iti panaggadal tayo manen kaya iti kundaway kaya iti mautas. Dawatin tayo marunong tulong na ito'y panaginadal tayo may isa na bendisyon na agpaay ka tayo sa kararan tayo. Managayat ken managpalabor Diyos amami sa kundaway ni kagyaman ken Diyos pinamanagayan mo kagyaman kami kagyaman kami kasan na kami pinaybayaan pinay makalawas pinastrek na kami Diyos pinasantuan ng oras igaldaw sa may kami nga ron nga yaman kaya't may nagdayaw Diyos dawatin ni manama nga sika itinigyan ka na kami babay ni Santong Espiritu tapno dahil iti nagadal ni napateg na sao isu Diyos iti agbalin na balakad kada tapno iti panagserti ni maitid ni iti anin ni ken Diyos awan ko may iti bat-bat ni awan ko may iti lakpen itid mo Santong Espiritu mo Diyos ang pangidalan kada itinagin na po mesos sa yaman kami launay. Amen. Lesson number 8 kamsa nagalisto iti panaglabas iti aldaw Sabbath di pa naglawabas iti lawas. Adata yun iti mikatlo nga lawas na kamsat iti ulan iti Nobyembre. Amo tayon sumrek na ito iti Disyembre. Kalpasan iti Disyembre. Iti tubanin na Apo Diyos katatayo iti parunga tawen. Ti adalin tayo nga isukab sa iti leksyon tayo kada iti malawas. Isu ti Paul na Pilien iti Biag. Choose life. Iti paset a mayulo ket masarakan iti Deuteronomy 30 versikulo 19. Deuteronomy 30 verse 19. Kastoy sa iti mabasa. Pagpilyen kayo, iti biag, wenno patay. Iti bendisyon, wenno lunod, iti Diyos. Awaga, ti langit, ken daga. Amang saksi, iti pilyen nyo. Pilyen nyo ti biag. Adda iti balakad ni Moses, kadigiti anak ni Apo Diyos karamsan. Amutay ti setting, nga nganidan sirken dayjay daga anay kari isu iti Kanaan
Ket balbalakada ni Moses di gituloy nga anak ni Apo Diyos. Tapno tultuloy di bendisyon nga inkari ni Apo Diyos nga agpay kadakwada. Masapul ka sa usarenda di sagot nga inted ni Apo Diyos kada tayo at pinarsuan ng tao. Dahil ko nato yung sagot iti waya-waya nga agpili, the freedom of choice. Ito'y kakabsat. Kuna na ni Moses, adalain iti duwa pagpilian mo. Biag, uno patay. No pilyin nyo iti biag, kuyog-kuyog na iti bendisyon nga itid ni Apo Diyos ka na kayo. No pilyin nyo ni patay, kuyog-kuyog na met, dahil nga saan akayat nga itid ni Apo Diyos kada tayo. Abunga dahil apa nagpili tayo. Ang dahil lunod. Mo nadagsin ka kabsat, pinapigsa, dahil siya'y asaw ni Moses, taapay ko na ayabak ti langit ken ti daga. Nga agbalin asaksi kaday nga panagpili. When we make our choices, God and everybody else is our witness. Masaksyan ni Apo Diyos, masaksyan ni iti bata tayo natatao. Digidjay nga inararanid tayo kakabsat nga panagpili iti panagbiyak tayo. And the advice of Moses is, noan niya iti Pilien. Iti advice na Pilien niyo iti biag. Dahil gamin kakabsat, inted ni Apo Diyos nga waya-waya iti panagpili. Isu iti mangisina kada tayo kada iti sabali at pinarsuana. It is only men nga isu kakabsat iti pinarsuan ni Apo Diyos iti bukod ng aladawan. Iti adda daytoy mawaya-wayang agpili. Other creatures don't have that. Ngarod uray pa iti anghel, tabi ito yung magkit na paraswa. Adamit kakabsat iti freedom of choice da. Tap numawatan tayo, adda tayo kakabsat iti dakkel at panagpinoso. Adalaeng iti duwa nga agsalsalisal kakabsat kada ito na dakkel at panagpinoso. Adda ito ni Apo Diyos. Adda ito yung matikabusor ng Satanas. Amun tayo nga iti pan nakausar dahil ito'y po natin nga the freedom of choice. Isu iti nagbalin arason no apay nga adda kakabsat dahil ito baso. Saan tayo nga maawatan iti interamente na no apay kakabsat nga imay iti baso. It is a mystery. Na mismo iti langit nga isu iti ayan iti trono na Apo Diyos. Nga isu iti pagnaidan iti angheles nga pinarsuan ni Apo Diyos. Ijay iti nagrugyanan iti baso. Gapu iti saan ang nasaya at apan nakausar dahil ito'y kunatayo nga waya-waya iti panagpili. In surat kakabsat ni Isaiah, iti Isaiah 14 verses 12 to 14. Dahil panangiladawan na iti kababalin ni Lucifer, iti nga inusar na daytoy freedom of choice na. Pinili kakabsat nga usaren iti English tapay dahil pan nakausar dahil personal pronoun nga I. It is the personal pronoun nga I, iti ayan iti sentro dahil jay apanagpili ng nangruna ni Lucifer. Kitain tayo kabsat iti naisurat. For you have said in your heart, I will ascend into heaven. I will exalt my throne above the stars of God. I will also sit on the mount
of the congregation on the farthest sides of the north. I will ascend above the heights of the cloud. I will be like the Most High. At datoy iti maysa na parso. When pudno, pinili ni Apo Diyos ni Lucifer nga isunang iti mangirepresentar kadigitoy nga angheles. He is the morning star, the brightest of the cherubims. Idi kitain na dayag nga inted ni Apo Diyos kinwana. Imay kakapsat iti puso na dayag kina pa sindayag, pride. Iti Biblia ibaga na kapsat, nga daytoy akababalin, na imbukudan, panagpapsindayag, isu iti ramot, iti basol, ket isumit laeng iti rason, iti panakatinag dagiti nakatao. When we see ourselves above others, narikat ka sa nuhan tayo nga awaten iti panangidaldalan ni Apo Diyos. Ket adda daydi bukod tayo nga kapanunutan nga isu iti kitaan tayo nga isu kuma iti mapasama. We don't submit ourselves kasulala in the system. Dadigyan aramidin tayo. We go to electoral processes. Iti civil, we know electoral processes. Iti organisasyon tayo, iglesia. At iti ikabil tayo kurumsat, iti lowest set of organization. At iti membro nga binindisyonan niya ang Diyos. Iti bindisyon, kita kanyada. Bindisyon iti pamira. Bindisyon iti siri. Bindisyon iti talento. Ket into no ngay dagijay nga gundaway apan nagpili. Ket pilien ni Apo Diyos dagitoy nga membro sa. They're privileged. Ibagak tada kayo. Dahil pa ng pili ni Apo Diyos, kanya tayo na agserbi. It is a trust. May sa atalad ngintid ni Apo Diyos. And let us live within that trust. Intun no, ay walang tayo dahil na talad ni Apo Diyos. Dahil ko na namit ni Apo Jesus, mapagtalkan nga adiban. Napagtalkan kay Tibasit. Nayunangan manin itiintalag ni Apo Diyos. Kasano kas pangarigan nga itimaysa nga anak ni Apo Diyos. Ket italag na nga agaywan iti samaribo nuhan na nga mabalin nga aywanan isang pulo. Kasano nga italag ni Apo Diyos iti niriw-riw-riw nuhan mo nga mabalin nga pag nga panguluan iti sa magaso. Iti prinsipyo dayjay panagpangato isu dayto dayjay ammom nga bigbigan nga dayjay nga inted ni Apo Diyos. It is only a trust. Ket ag matalek ka kadayjay anang ited kadayjay nga nang ited isu nang tumot laeng iti mangted iti grade mo. No naaramin mo ano ba? At the end of the day, dayaw, ragsak, binisyon. Ngano usaren dayjay nga talat ni Apo Diyos nga naitid ka on our personal advantages. Ni Apo Diyos pakawanin na kayo. At the end of the day, intulod judgments will come. Either na ikatid ni Apo Diyos na dyan intalot na nga posisyon kada kayo. When no, itarami din na ketpunanan. Intalot ko dito sa banlimat tinarami. Dito'y kakapsat itiladawan ni Lucifer.
intalat ni Apo Diyos iti maysang posisyon. Ngem idin da jay, inaramid na. Kita nyo dagi sa una ni Lucifer. Kasti ko na, inusar ko sa rentay English, tapno maalatay dagi sa unga, kinatangsit na. Tapno makita tayo kabsat nga pride and sin, ket saan nagsin. Dahil sin at dalang titalo nga litra na, amo tayo spelling na, S-I-N. Amo tayo nga spelling iti pride, 5 nga letro, P-R-I-D-E. Kitno kita rin tayo iti sin, iti pride, iti tingana, dahil jay a letter I. Ito yung versikulo, maminlima nga inusar kakabsat ni Lucifer. Dahil freedom of choice, dahil panagpili na, binukil na iti panagpili, iti na imbukulan. It is a selfish choice. I will ascend into heaven. I will exalt my throne above the stars of God. I will also sit on the mountain of the congregation at the farthest side of the north. I will ascend about the heights of the clouds. Sana inted da ultimatum iti pride na. I will be like the Most High. Palubusan ko man niya, Diyos kapsat, tinasantuan ng Espiritu na. Ket da tayo met, awaten tayo met kakapsat. Dahil jay, naramidin ni ako, Diyos, iti panagbiag tayo. Iti kararag tayo ko. Dahil kang kantakin tayo kapsat. Not I, but Christ. Nga di kiti amamin naramidin tayo. Iti maitundudo ko ma, sentro ko mati desisyon tayo. Sa anin nga tibukod tayo nga bagi. Sa anin nga itibukod tayo nga ambisyon, no diket din ni Apo Diyos. Dahil kararag ni Apo Jesus, isu iti kaimbagan, not my will, but thine. Dahil ito yung kakabsat nga wayang-wayang iti panagpili na aramid met dito daga. Amo tayo, dahil istorya iti Biblia, iti Genesis, kalpasan kakabsat, iti panakaparsuan. Alaan tayo iti Genesis chapter 2 to chapter 3. Iti chapter 2 verses 8, 9, ken 16, ken 17. Isalaysay na. Nga ni Apo Diyos, inmula na iti garden, iti den. Ijaya minuyungan kakabsat, inkabil na ni Adan, ni Eva. Ijay minuyungan, at dajay dagiti nakadado na klase dagiti kay kayo, ken na imas dagiti bumbungan. Two particular trees at dajay unag ti minuyungan. The tree of life, ken dajay the tree of the knowledge of good and evil. Kunaanan ni Apo Diyos nga siwaya-waya kayo nga mangan kadagiti bungbunga dagitoy kay kayo. Laksid. When God used the word pot, no adda iti parit ni Apo Diyos. Laksid. Daytoy akayo iti pakaamuan, iti naimbag, ken iti lapes. Saan nyo akanen iti bungan? Ta iti aldaw akanen nyo iti bungan. Matay kayo at ibungan. A strict and plain and straight instruction from God. Amutay dyan ang kasama. Mapantay dyan chapter 3, nagmaymay sa kausat na nagpasyar ni Eva. Hindi nakadanong dating nga di minuyungan at da iti nasarakan na iti kayo. The tree of the knowledge of good and evil. At the jay, iti kapuso. At the jay ni Satanas in the form
of the serpent. Nagsao. Dayjay kabuso. Amuyo kabsat, when you start conversation with the devil, you are entering into the dangerous ground. Intun kuman umayan dayjay panakasuliso. The easiest way out is stop it. Sabi mo, apo tulungan ako ng dadatuyin na lang dito sa sulisol. Get behind me, Satan. Kumanaw ka. Tapan. Amo kaya't iti, numabali na mo kaya't iti, dahil makitungtong kuman in Satanas. That is actually the happening no at iti paso. We enter into arguments. We enter into conversation. Kuna na ni Satanas kini, pudno ka di. Diyan baga ni Apo Diyos nga ito mga kayo dahil ito matay. And then he gave an interesting statement. Una na, ay saan kayo amatay? Taiti aldaw, amangan kayo amo ni Apo Diyos no apay ng iparparit na. Agbalin kay ton amasiri akas iti Diyos. Amuyan ton iti naimpag yung didapas. Unfortunately, dahil dyan napasama, isumanen ka sa iti panakusar dahil freedom of choice. Dinengeg ni Eva dahil ito'y nga nang sulisog na isang Satanas. Dinengeg ni Eva ket inusar na dahil freedom of choice na saan na nga pinili dahil kung natay eleksyon tayo iti Biag. Handa nga pinili iti Diyos. Handa nga pinili iti agtalek. Handa nga pinili iti agtungpad. Amo tayong karuksa no apay nga datay itata agtultuloy daytoy nga dakkel a panagpinoso. The great controversy is centered on you, kinti siya. It is a cosmic war. Ngayon kakabsat, iti sentro na datayo. Tat sino iti Pilien tayo. Isunto iti pagtungpalan tayo. Kunanan Ellen White, iti The Great Controversy, pages 532 and 533. Iting iti den, timubo iti kayo ibiyag. At ibunga na adda iti panakabalin na amang pa kaginayon iti biyag. No ni Adan, tinaginayon na kuma iti agtulnog iti Diyos. Nagtulnog kuma ragragsak ng yasidig na asi waya-waya ito'y akayo. Ngem idi ang nagbasulit. Nayadayon tapno di na makapangan iti kayo iti biyag. Ket iso nagbalin nga ipaturayanen ni patay. Awanen tayo dyan kung dahaway tayo kapsa. Nung magyaman tayo, kitaan tayo dyan iden, kitaan tayo dyan pagawidan tayo dyan New Jerusalem. Adamanin dyan kayo iti biyag. Nung kitaan tayo dyan kung nanay dyan. It is the healing for all nations. Iti nangalaan iti leksyon tayo kapsa. Iti libro iti Deuteronomio. Sa pulin tayo manan, gaya present truth, iti kinapudno, iti libro iti Deuteronomio. Iti kapitulo 30, versikulo 1, ingana iti 20. Kinita kakabsat, nga adday iti wagas iti panangtaray tayo, kada ito nga leksyon tayo. Umuna, iti bendisyon, iti panangpili, iti biyag. Anya digijay nga iti ni Apo Diyos, bendisyon. No pilien tayo, iti biyag. Mikadua nga, kitain tayo ito, dagiti kondisyon, tapno dagijay a bendisyon, maited kada tayo. Kapag tayo kabsat tayo umuna, anya iti bendisyon inkari ni Apo Diyos, iti libro iti Deuteronomy, chapter 30, verses 1 and 2. Umunang nga bendisyon, ti waya-waya
iti panakadiben. Iti katungtong ni Moses, dagijay Israelitas nga naggapuda iti Ehipto. Nasurok nga patagasot nga nagbiag da akas adiben. Datayumat kakabsat nga ni spirituan nga Israel. Datayumat ket adiben iti baso. Kayat ni Apo Diyos, akas ti inaramid na iti Israel. Aramidin namat kadatayo, waya-wayaan na tayo, iti panakadiben. Basahin tayo kabsat, iti Kapitulo 30, iti Deuteronomio, versikulo 2 ken 3. No agsubli kayo iti Apo a Diyos yo. Da kayo ken dagiti kapututan nyo, ket tungpalin nyo asipapasnek dagiti bilin nga inted ko kada kayo itang alaw. Kasyan na kayto iti Apo a Diyos yo. Alaen na kayto kadagiti pagilyan, anang iwarasan na kada kayo, ket parang ayin na kayto manen. Anya iti mo nga binisyon, freedom. Iti kadwa, dayjay nga freedom, waya-waya, iti panakadipen kalapsan. Dayjay sao, nga parang ayin na kayto. Iti kayat ni Apo Diyos, usarin manen ti Israel, dayjay freedom of choice. Dayjay kunanan, no agsubli kayo. Kaya na nga rin sa way, no alain tayo dayjay. Sa unga agsubli, adda iti nagkapuan na. Gapot adda nagkapuan na nakadayo. Saan mo nga pagsublian, dayjay nga pimanaw kakabsan. Agsubli, dayjay, nga imatayo, dayjay apimanaw. Ket into no agsubli, kunanan na Apo Diyos, no agsubli kayo. Sa hindi no pagsublian, kini Apo at Diyos yo. Sin is a falling away from God. Intun kakabsat, no, sumina tayo iti Diyos. We fall away from God. Iti kapadasan tayo, bumaba, iti estado, iti panagbiag. Iti anyaman kakabsat. No dadto makita ito ni apay rumang-arang ay. In the actual sense, uray dayjay panagrang ay iti panagbiag. Either materially, either in position, no umadayo tayo kina Diyos. Dayjay agparang a panagrang ay. It's not actually progress in any sense. Tapno maawatan tayo kapsat, dayjay sao nga agsubli. Lagipin tayo dayjay pangari, dayjay prodigal son. At datoy ti ama, at datoy ti anak. Idi nga dawaten dayjay anak, dayjay nga tawid na, kadaytoy nga ama. Idin apimanaw, and he went to a country afar off. Anya kakabsat iti napasama. Kadayjay nga nabaknang, dayjay anatan ko, dayjay madaydayaw ka pamilya. Nga nagkapuan daytoy nga anak, idin asimay na. Kababaan ang kasasaad ti panagbiag. Dayjay bado na nagbalinan nga rutay-rutay. Iti taraon pa yan, dayjay tinartaraken ng nga baboy. To understand the parable of Christ, iti Hudyo kakabsat, no agtaraken iti baboy. Nang nangruna. Worse is, no kanen dayjay agtaraken a Hudyo ti kanen ti baboy. It is a picture, no kasanong iti kababa, dayjay nga naas pasama iti biag. Ngam naglagipin nyo dayjay sao ni Moses, no agsubli kayo manen. At datoy dayjay anak, at the lowest point of his life, nalagip na ti amana. Agsubli ang. Idin ang nagsubli.
Remember, pimanaw. Iti pimanaw, iso tagsubli. Idin ang nagsubli. Nakita tayong dahil parabo, nakita tayong dahil. The Father restored everything kadayjay ang napukaw nga anak. Ni kadwa kakabsat, nga bendisyon. No pilien tayo iti Biag. Kinarangay. Iti verse 5, iti Deuteronomy 30, kastoy iti balakad ni Moses. Ipan kayto iti dagang agnaed, dan dagiti kapuunan nyo. Tapno tagikwain nyo met laeng. Pagbalinin kayto anarangay, kat adun met iti kapuunan nyo. At dato'y kaabsat da jaladawan iti kinarangay. Real progress. Iti kinarangay, it is kaday iti panangkita ni Apo Diyos. Iti material, ken iti bilang, iti kapututan. Anya iti sertin, nga agda da iti kinabaanan mo, noong met iti anak mo. Iso nga nagkintas ko na Apo Diyos. Parang ayin kanto, ket ad-adun kupay iti kapututan. Iti Israel kakabsat, ikari ni Apo Diyos, nga anyaman iti mapasamak, kanya yung laglagi nyo. Dahil karik nga parang ayin kayo. At dahil history kakabsat, dahil po natin nga dispersion. Ni kinagurad at Israel, dahil nga nasasyon. Ngayon dahil iti pet-pet-petan, iti literal na Israel o repaitan. Ngano anyaman ti aramiden ti sabali nga nasyon kadapala. Ni Apo Diyos dayjay nga karinat pungpalan. Agsublidan tumanen. Kadayjay ngan ili daga na kukwada nga inted ni Apo Diyos. Agsublidan tumanen. Pabanangin ni Apo Diyos isuda. Agsublidan tumanen. Ket dayjay nga sangkabasit a populasyon tan umadunto manen. This is the second promise. Bimikatlo akari. Bendisyon ang material. Iti verse 9, iti Deuteronomy 30 kunan, parang ayin kay na kayto ti Apo, iti anin nga radyo. Adunto digit anakyo, ken digiti bakbakayo, nadwadwad to ti atit, dagiti talo nyo. Maragsakan to ti Apo, amang parang ay kadakay. Akas iti karagsak, iti mang parang ay kadagiti kapunan. Anyang kakabsat na nagpintas nga lagaw. Material wealth. Dahil panagrangay. Dengin yun sa uni Moses. Parang ayin na kay to iti Apo, iti amin na yaran. Kasi dahil paghanap kay Jose, and God bless everything that Joseph will do. Kasjay iti kayat ni Apo Diyos, iti Israel, kasjay iti kayat ni Apo Diyos, kanyam ken kanya. No, ang pudno tayo ken ni Apo Diyos. Kanya di kanyang kondisyon. Agsubli, tungpalen, dagiti amin abiling asipapas na. Iti Israel, iti panagbilang iti kinabanang, they are agriculturists, they live as shepherds. Saan na karnero? Iti ko na baka. Tapos mga rin, kanyayo ka sa atin. Dakatatay. Tarakin ko kaldi, tarakin mo baka. No, da iti sa nga ribo nga baka, madami sa nga ribo nga kaldi ko. Sino na babalang kabsat ko, nababalang ka. Tapay. Dahil palur iti baka. Napapatag nga mang, dakil nga mang. Isong iti panagpiling kakabsat. No adamat iti taltalon kunana ni Moses, nawadwad to iti apityo. So here are the blessings. Umuna, waya-waya. Mikadwa, kinarangay. Mikatlo, iti na materialan na bendisyon. Dito'y matlang Deuteronomy kakabsat. Itid na iti kondisyon. No kasanong nga maala iti Israel, dagitoy an ikaring nga bendisyon. And what is the condition? Umuna, dahil ko napabaro a puso. Basahin tayo verse 6.
pabaruan na kayto ti Apo, ket agbalin kayto ang natulnog, tapno ayaten nyo iti amin a pusoyo, ken kararwayo, ken agtuloy kayto nga agnaed iti daga. Kita niyo, paggapuhan tayo dyan nga panagtulnog. Dahil nalikudan tayo nga leksyon tayo, it is about the law and grace. Saan tayo nga iyon una dahil dyan panagtulnog sakbay iti parabol? No. Ununain tayo dahil dyan relasyon sakbay iti aksyon. Anya gamin, ti relasyon, ayan. Anya di aksyon, panagtungpad. Takunanan ni Apo Jesus, no ay ayatin da, tungpalin nyo. Saan nang imbaga na Apo Diyos, tungpalin nyo, sada to ayatin. No. Iniimbaganan ni Moses kapsat, pabaruan na kayto ti Apo. Tapay, dayjay pa nagsubli, isuntong iti pa nakapaparo. Tapno intong no mabukil dayjay nga relasyon manin anadadael ka po iti ipapalaw tayo ken ni Apo Diyos. Ket dayjay pa nagsubli tayo. Itid ni Apo Diyos dayjay napabaro. Apantay ko sa ijay prodigal son. Anya iti kondisyon dayjay anak na manaw. Anya bado na. Rutay-rutay. Anya itsuran. May isang adipen na awanin. Idi nagsubli. Anya inaramin niya Apo Diyos. Dinalusan na dahil anak na. When we come back to God, He restored that broken relationship, justifying us, pakawarin na tayo, dalusan na tayo. Sanan tayo to baduan kadayjay na badu, iti kinalintag ni Apo Diyos. When we are clothed with the righteousness of Christ, we are made new. Dadayjay ti kunanan ni Pablo, ti maysa nga tao nga agdak ni Kristo, isu baro aparso. Dagiti daan abanag naglabas na. Everything becomes new. At dato'y kapsat dayjay, pabaruan na kayo. Kagapo ta pinabaro na tayo ni Apo Diyos. Dayjay tun panagtulnog tayo. Bunga. Iti ayat nga inted ni Apo Diyos kadati. At dantong dayjay ragsa. Obedience will be a happy experience. Tapay, napabaro tayo. Di kadwa kondisyon. Dayjay na anay apan nagtungpal kadagiti bilbilin iti Diyos. Basahin tayo iti Deuteronomy 30, versikulo 8. Agtulnog kayto manen iti Apo, ket tungpalin niyo to iti amin abilin nga ited ko kada kayo itangata. Kasano ti panagtungpal? Agtungpal tayo iti amin a puso tayo. Anya iti tungpalin. Tungpalin tayo iti amin nga bilin. At dato'y kakapsat dayjay, pagsubli tayo dayjay pasit amin. We are in the crossroad. No sitting on the fence. Kung nadigit Amerikano kapsat. No neutral ground. Narigat dayjay adda iti neutral ground. Inton no pabaruan ni Apo Diyos ti puso tayo. Inton nagsubli tayo. Inton no naan-anayon iti panagtungpal tayo. Mabukal ton kakabsat, dahil relasyon tayo kina Apo Diyos. Agyaman tayo, tati leksyon tayo. Iti bendisyon, iti pudno, kapanagday tayo kina Apo Diyos. Basahan tayo iti Deuteronomy 2, chapter 4, verse 24 ko na. Maiyarik ti Apo ti Diyos iti gumalgal ayab nga apoy ket di na kayat nga adda kasalisal na iti panagayat. I-English ko na I am a jealous God. Jealousy is possessive. Kayat ni Apo Diyos nga daya ayat tayo.
para ken kuana, para ken kuana lang. Ket intunno maited tayo dagi amin tayo. Maited tumeten dagi pudno a panagdaydayaw tayo ken kuana. We cannot worship God with a half-hearted relationship. Buya kakabsat, dayjay proceedings, daytoy nalpas nga continue session tayo ito. Iti aldaw iti Wednesday. Yes, I guess it's Wednesday. Iti nag-preside ni Dr. Nestor Ilioma. Isuna itagda mga president kakabsat iti Northeast Luzon Adventist College, iti Alicia Isabela. Ang dayjay inted na nga nagpintas nga balat ang dayjay balakat kapsa. Tatitim tayo as a church is, I will go. Iti kunanan ni Dr. Rillioma. Kunanan ni Nestor. I will call him Nestor because privilege ko, I was a teacher of Dr. Rillioma. Kunanan ni Dr. Rillioma. Iti may sa nga lapad kadayjay pa nagsungay ko is hypocrisy. Anya dayjay hypocrisy, agparparang nga natulnog, agparparang nga nasayaan. Ngem ti uneg tayo adda pelaeng dayjay espiritu iti kinasukit. Adda pelaeng dayjay espiritu nga saan tayo nga awaten iti desisyon ni Apo Dios. Iti kayat tayo pelaeng iti ipanuray tayo kakabsat. Ngem iti kunana iti pagleksyonan tayo. Inton no umayeng gapudno a panagdaydayaw. Ammo tayo nga iti Diyos isuna iti Diyos na aging imon kayat na nga awan iti kasalisal na kadayjay a panagayat tayo. Our hypocrisy can be removed only bagat ti kondisyon. Akas imbaga ni Dr. Rido. Inton no ayaten tayo iti Diyos, iti amin a puso tayo. Ket dayjay panagayat tayo kini Apo Diyos ti amin a puso tayo. Isurrender tayo kabsat dagiti amin tayo. Mabaling tayo nga ipaga. God, Father, no daytoy ti desisyon mo. Isu iti matungpad. Agtalekak ken ka. Kitahan tayo kabsat. Dayjay binukil iti eleksyon tayo. I'm reading from the Great Controversy in surat ni Ellen White, page 544. Dagiti supang paktiba sulipatan. Ngem iti naparabol asagot iti Diyos, isu iti biag nagnanayon, ken Kristo Jesus na Apo tayo. She quoted Romans chapter 6 verse 23. No pay, biag titawiden dagiti nalinteg, patay iti panakabagi dagiti nadangkes. Ni Moses in gunanag na iti Israel. In kabil ko iti samom itang aldaw, iti biag, ket iti imbag, iti patay, ken iti datas. Deuteronomy 30 verse 15. Ti patay ang masasao, kadagitoy asurat, ket saan akas tinaysawang kenni Adan. Taiso, di amin na tao sa gabaan na iti bunga daydi a panagsalungasing. Isu daytoy iti maikadua nga ipapatay. Agun guna iti akasugngani iti biag. Anya itinadal tayo. Choose life. Pilien iti biag. Data iti sitwasyon kita na. Data iti crossroad. Iti balakad ni Moses, iti Israel. Balakad ni Apo Diyos kanya. Agpili ka. Ket iti balakad na pilien iti biag. Dayon tunno pilien da iti biag. Umay dagiti nga bendisyon. Umay iti bendisyon iti panagdaman. Iti bendisyon iti panakado. Is this true to our church?
Is this true to our personal life? Pudno ni Apo Diyos kapsa. Dagijay nga anak na. Nga intuno nga sursuron da. Nga ayaten iti amin ang puso da. Intuno ang sublida manen. Kaya ni Apo Diyos likudan dan dagijay na pinasyak da. When the pride is left behind and surrendered at the foot of the cross, dagito nga bendisyon. Ito ni Apo Diyos. Dayawot ni Apo Diyos kaya ito nga leksyon tayo. Nakita tayo iti agdama ang kinapudno, iti libro, iti Deuteronomio, iti inadal tayo, chapter 30, verses 1 to 20. Pagyaman tayo kinapod Diyos sa karatan. Pagyaman kami ng umayama, at ito sa na inadal ito, pakawalan na kami ng Diyos. Kano datuma, dagiti bukod ning papanunod, dagiti bukod ning ambisyon, dagiti panagayat ni iti posisyon, isuda o Diyos iti mangyadayo kada kami. Kaya't mi nga dinggan dagiti nga balakad mo, na agsubli kami manenken ng Diyos, iti amin Diyos, dalusan mo. Kita ramidem na iti inkarin, kadigit anak mo Israel, ipanagbiag mo kanda ito ng Iglesia ng Diyos. Kari iti panagay, iti nespiritual na materyalan, ganuray pa iti relasyon ni Kenta. Magraman mo iti relasyon ni, kadigit ang anin na kapusat ni, iti pamati. O sa rin na kami Diyos, na palasugan iti bendisyon mo iti. Agyaman kami, kadigijay nga kabsat mo Diyos ng kami. Ket isuda iti sinumbatang ito'y as-aso ni karkara. Ang iyaman kami ng nangod, kadigito'y nakakabsat mo. Nga inlasat mo, kadayto'y na nasakang akapadasan ito. At dadigiti kakabsat mo